Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tetsa kuti ziphasozi aone kuti zopanda ndizi zakwa kutembwe ndizi zakulunzu ndizi. Kaya zafika paboma kudowa kujaso amaona kuti zako chigudu ndizi konsakambewa. Kaya zakuyenera ndizi timakapereka kumidzi kuja amene amatithandiza kugawa ndaziphunzitsi. Timafuna poyambira mumvetsetse pamenepa. Ndi lero ma MP angobwera kuno kudzangodzidzimutsa kuyamba kumwaza makhadi ndi zina zote si chinthu chabwino ayi, ndi chinthu chodabwitsa. Komatu Sambo musanapitirire mwina kunjako ena nkumadaboti kunotu ndi malo amene kuli nkhokwe zachimanga mukupezekako bwanji? Okay, amene amadziwa ntchito za shipping za logistics, ma warehouse ambiri ali Kanengo kuno. Kanengo kuno katundu amene amasunga sikuti amasunga chimanga chokha, kumasungidwa ngakhale mwina zipangizo za mankhwala zosiyanasiyana, zipangizo za magetsi zosiyanasiyana, zipangizo za makompyuta zosiyanasiyana. Muno tili muno ifeyo tinangotengako mbali imodzi, mbali inayi muona kuti kuli katundu wina amene yuyu akuoneka payu. Katundu amene yuyu ndi wa e-government, muona ndi makompyuta amenewa komanso zina za data center. Mukapite mbali inayo muona kuli njinga za moto za makampani osiyanasiyana. Ifeyo pali panopa timangokozerako za ma ID zokhazokhazo. Ndi amalawi amvetsetse sizogwirizana kuti nkhokwe zachimanga ndi ma ID tikunena kuti malo osungira katundu. Ndiye katundu uja akafika ku boma lililonse amagawidwa kuti akafike kwa munthu ake oyenerera. Tili ndi software amene timagwiritsa ntchito. Software imene timagwiritsa ntchito imene timati document tracker kapena document tracking system. System imene yopanga track ma document ndona kuti kadi ija ikati yafika tidziwe kuti kodi yafika pa airport, yafika ku Kanengo kuno kapena yanyamuka ku Kanengo kuno yafika ku Kasungu kuja yatengedwa yapita ku center ndipo munthu watani walandira. Nchifukwa maona kuti timamwaza mauthenga ama SMS ndi chifukwa tili ndi information yonseyi kuti tigwiritse ntchito. Ndiye pali panopa tikungofuna kuti amalawi adziwe kuti ndi zimene timapanga pali pano. Komanso tikuthokoza mabungwe osiyanasiyana. Pali Malawi Human Rights Commission anabwera kuti adzaone, komanso ma CSO ena ndi ena, komanso adindo osiyanasiyana ngakhale atsogoleri a chipande tafotokozera, ndipo iwonso ali osangalala ndi othokoza kuti zinthu zonse zikuyenda bwino. Mmene anachitira anthu analakwitsa mwina pang'ono, mwina adakatipempha kuti atiuze chifukwa ife timagwirana akuparliament aja timayenera tizigwirana ntchito limodzi. Tili ndi komiti yathu, mwina adakadzera komiti imeneyo koma anabwera mokhala ngati tsopano ambushi kuzamba kumwaza katundu kuti kukusindikizidwa ziphaso zaunzika. Mwina nkhani yake itokhala yoti ino mwina simukuwapatsa information amene simukuwauza mokwanira zokhudza ndondomeko imene mpaka nangobwera kuno mwachoncho. Amenewa amapatsidwa information yokwanira. Ndipo ife tikupempha kuti chonde tisagwiritsidwe ntchito ndi atsogoleri a zipani ngati Nrb mu njira yosiyanasiyana, chifukwa ife ndife Amalawi, ife ndife ogwira ntchito Amalawi, tikugwira ntchito ya Amalawi kuti Amalawi athandizike akhale ndi chiphaso chaunzika. Nchifukwa tikunena kuti dziko lino lili patsogolo kwambiri kuchita bwino kwambiri ku nkhani ya kalembera waunzika, chifukwa tikugwira ntchito limodzi ndi adindo, ma MP, atolankhani ngati inu, komanso anthu ena onse osiyanasiyana amene akutithandizira. Malo ano titabwera atolankhani tinayitana, malo ano titabwera akuluakulu osiyanasiyana anabwera pano, ngakhale ma ambassadors a mayiko osiyanasiyana anabwera pano. Munaona ndithu ma development partners ogwira ntchito zomwe sizili zaboma ochoka mabungwe akuluakulu a dziko lapansi anabwera pano. Ndi chodabwitsa ndi chani? Siti palibe chodabwitsa chimene kunoko chikuchitika. Nkhani yake ndiyoti mwina sopoti lero limwabwera mochedwa, munali makhadi ambiri amene tinagawa, awo anali otsala oti apite. Ndingonena ponso kuti anthu onse amene analembetsa pali panopa tili database yawo, aliyense ali mukaundula. Ndi chifukwa chakuti mukafika pa center ngati mukalembetsa chisankho tikumachita ID verification pompo kuti munthu alembetse. Komanso osayiwala kuti ifeyo ntchito yathu ya kalembera waunzika sitimalembera mwina chisankho chokha, timalemba kuti munthu akachite ntchito zosiyanasiyana. Chabwino mwina pamene mwakufotokoza kuti adangobwera amene anabwereramo kufikira ola lino mwakambirana nawo kozotani? Nkhani imene iyi si nkhani yaying'ono, ndi nkhani yayikulu, chifukwa ikukamba za
ndondomeko ndikayendetsedwe ka ntchito za kalembera wa unzika komanso imene ili ntchito ya chitetezo cha mudziko. Ndiye tena tipange ripoti moyenerera ndi incident yoti yachitika in normal operations. Tikuyenera kuti tikanene ngakhale ku polisi kuti taonekeredwa zotere. Ndiye ifeyo tikanena ku polisi zomwe zachitika ndiponso tikafotokoza amene timayembekeza zikhalire. Koma akakhala akuluakulu adindo makamakazi pani mwina amene mwaonera kuti anabwera ma MPO, ine sindinakumane nawo, ndangova ndaonanso zithunzi, koma anabwera akuluakulu azipani zina za ku opposition nawonso aona kuti kodi nkhani yake kani ndi imeneyi. Wina wake ndithu anangolengeza zinthu zoti sizinali zabwino, ndiye mwina iwo aja mitima inanyamuka ndi nyengo imene tikudutsa. Koma chachikulu nchakuti aliyense wadzionera kuti palibe chodabwitsa chimene chikuchitika kuno. Tikugwira ntchito yogwirira Malawi ndipo tikupempha chitetezo kuti anthu athu komanso ifeni yake amene tikuyendetsa akuluakulu tikhale otetezeka. Briefly in English, opposition members of parliament were here earlier today. They had to witness, or they had to appreciate how the process has been in terms of national IDs. Would you please give us a summary on what has been the day like today? The day today started very well, but anyway, we are used to a lot of pressure. But let me start by explaining what the National Registration Bureau is. The National Registration Bureau is a department, a government department under the Ministry of Homeland Security. And this department was established under the National Registration Act to manage, to implement, but also to coordinate the national registration. So we do birth registration and issue birth certificates. Death registration will do death certificates, but also we manage national ID, national identity. According to the law, somebody who is 16 years and above is eligible to be registered for a national ID. We take their picture and their fingerprint. Part of the process of the issuance of the national identity is to print the national identity card and issue to the people. So this is done centrally. There's only one place in Malawi where the National Registration Bureau does the production of the ID cards. It's at the Central Production Facility. However, because of the backlog, we had procured international commercial security printer to do printing of the national ID cards for Malawi. This is one of the reputable commercial security printers in the world. So when the cards came, we announced, all this process, by the way, followed through the normal public procurement process, but also we had engaged all the stakeholders, including the parliament. And when the cards came, the consignments were very big, obviously, but we invited stakeholders, including the media, the reporters, to witness the arrival of the shipments. And this is part of our ID card printing and distribution process for the logistics. And this is one of our warehouses where we kept that big consignment of cards. The idea here was to sort the cards accordingly to the districts and sort the cards within those districts according to the centers. And this is what is done here. We are using a software that is called Document Tracker. In this software, we are not able to miss any ID card. So when somebody wants to collect their card and is not being found, we search in the Document Tracker and it tells us where the card is. This is the purpose, one of the purposes that we scan each and every card, but also for quality check. So all the cards, when they arrive here, the team physically check each and every card that it has got all the features that are needed, all the security features, including the appearance of the card. So here, we have been here since June. We have been sorting out the cards here since June. We have invited the media here. We have invited our stakeholders, including the CSOs and the other partners. We have been invited here, even the ambassadors, the development partners as well, they've been here. So
even the members of parliament, they know that we are distributing the cards from abroad. So we have distributed all the cards which were here, and the remaining few are the ones which they found here. So this process is actually at the very end of the process. It is very regrettable that trusted people, the leadership, like the members of parliament, could storm a protected place like this one, scaring our officers and splashing all the cards. So it's something that is regrettable. However, we understand and we acknowledge their concern, and we are going to engage them further to discuss how they think they can support in the storage of our security documents. It is very regrettable, as obviously this is an operational issue. We also have to report to the police, and the police might have to take their action. Thank you so much for your time. Thank you very much, and thank you everyone. We are here to save all the Malawians and to give the best to the people. Thank you. That's Mr. Sambo from the National Registration Bureau. He is the principal secretary. Wafotokoza makamaka zokhudza amene zonse zakhalira kuyambira mauja kufikira nthawi ino, popeza kuti aphungu a nyumba ya malamulo amene wandambali yotsutsa anafika kuno kuti adzaone kodi chikuchitika ndi chani, kodi zimatani kwenikweni, makamakanso pa nkhani yokhudza ndondomeko ya kalembera wa unzika. Tikhale tikuona onanso muno mene zikukhalira, popeza kuti tikufunitsitsa kuti inu mutsatire muno lomwe kuti kodi ndondomeko yake imayenda. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.